Bonjour les amis, salam alaikum. Une nouvelle journée, une nouvelle recette. Cuisine simple aujourd'hui. On va préparer ensemble des beignets de pommes de terre au thon cuisson au four. On a besoin 600 g de pommes de terre. Déjà cuit, msloqa, poché, dans de l'eau bien chaude, bouillon, salé. Une demi-poivron rouge, persil haché, oignon, une boîte de thon à l'huile, une demi-citron, béda, zitoun haché et un pot de yaourt grec, ou sinon fromage blanc si vous n'avez pas le yaourt grec, ou sinon jbin, huile d'olive, moutarde et paprika. Et c'est parti, on commence. On va commencer par écraser nos pommes de terre. Si vous n'avez pas un écrase pommes de terre, vous pouvez utiliser une fourchette. Tout simplement. Et toujours cuisine simple, facile et rapide. Et surtout des repas, des recettes qui sont faciles, rapides à réaliser pour le mois de Ramadan, léger, mais qu'on nous bzaf. Surtout quand on est confiné, on ne bouge pas beaucoup. Alors on va bien écraser nos pommes de terre. Et on va commencer par ajouter nos ingrédients à notre pâte petit à petit. غادي نزيدو المقادير ديالنا على العجينه ديالنا ديال لا بوم دو تير بشويه بشويه. On commence. نزيدو الفلفله الحمراء لي بوافرون روج طيوندي، دومي بوافرون، نص فلفله حمراء مقطعه رقيقه، بيرسيل، الربيع ديالنا، قزبور، معدنوس كوزافي، بازيليك اللي عندكم اوسي، لي زوليف فيرت، الزيتون خضر مقطع رقيق، بصله، اونيون طيي بيان بوتيت. نزيدو 2 كويير ديال فروماج غريك او ياغورت غريك. الا ما عندكمش زيدو الجبن، 2 كويير ديال الجبن ولا 2 كويير ديال فروماج بلون، بيضه وحده، لوف سي باش نجمعو لاباط ديالنا. L'œuf c'est vraiment pour faire une liaison. Et là, mais je dirais l'œuf, c'est pas grave. Si vous êtes allergique à l'œuf ou quoi que ce soit, c'est pas grave. Vous pouvez éviter. Il faut bien mélanger la pâte, que ça soit bien homogène. On va commencer par assaisonner. Et il faut juste éviter parce que le thon, un petit peu de poivre, parce que le thon salé, il y a du citron, aucun les olives aussi, c'est salé. Zitoun malih, alors le milha ma nzidouch bzaf. Paprika. Alors je rajoute de la paprika fumée, c'est paprika espagnole que j'aime bien, je trouve partout dans les supermarchés. Celle-là je l'ai déjà acheté mais c'était en Espagne. Moutarde, une cuillère pas plus. La moutarde نزيدو معلقه وحده. زدنا التحميره، زدنا بزار، زدنا ملحه. دابا غادي نزيدو لا مoutarde. L'huile d'olive. إلا كان عندكم الطون بالويل دوليف ديجا بزيت الزيتون، طون بزيت الزيتون، ما تزيدوش زيت الزيتون. كان عندكم طون ناتور بالماء، يمكن لكم تزيدوا اون كويير اسوب ديال زيت الزيتون، معلقه ديال زيت الزيتون. كنعصروا نص حامضه ديالنا في الخليط، دومي سيترون، لو جو دان دومي سيترون بركه. Et après le thon. Le thon il faut bien imiter. خصنا نحلو le thon ديالنا قبل ما نزيدوه في لاباط. Il faut pas laisser des gros morceaux. Moi pour 600 grammes je rajoute juste une demi-boîte
600 غرام ديال البطاطا، كنزيدو غير نص ديال البواطه ديال الطون. ودابا غادي نخدموا العجينه ديالنا مزيان. كما قلت لكم الملحه ما نزيدوش بزاف، شويه بركه. رمضان ما نقدرش نذوق، جو بو با غوتي باسكو سي رمضان، مي باغ كونطر جو راجوت ان tout petit peu. هوبا كنخلطوا العجينه ديالنا مزيان. جو rajoute un petit peu de fromage avec. Si vous voulez pas, vous rajoutez pas. Si vous avez un fromage emmental, fromage à pizza, ce que vous avez, vous rajoutez dedans. Les beignets ديالكم غادي يكونوا bien moelleux. Les beignets ديالكم غادي يكونوا مفشفشين بالفرomage. Et là on commence par préparer notre plat اللي غتمشي للفوغ. Alors la pâte ديالنا غادي نغارديوها au moins 20 minutes في الفريغو. وباش تجيكم فاسيل انكم تمانيبيليو السيركل ديالكم، باش يجيكم ساهل لو سيركل تعمروه، اون فا فيلمي اون اسيت. غنفيلميو واحد الطبسيل، نديرو السيركل ديالنا، ندوزو عليه شويه ديال الزيت في لي كوتي ديالو، ونبداو نعمروه في لاباط ديالنا اللي غتمشي للفران. اي فوالا بهاد الطريقه غادي نديرو، غنجيبو لي سيركل. يمكن لكم ديروا سيركل صغير، متوسط، موين ولا كبير. moi je vais choisir un cercle moyen. Voilà. Facile. Le but c'est cuisine simple, facile et rapide. Et كنشكر الناس بزاف اللي تابوناو عندي في هاد لي دو جور. Ou tous les jours une nouvelle recette facile, simple et rapide à réaliser. Le plus important, avoir une cuisine propre, facile et simple et gourmand en même temps. وكل نهار فكرة جديدة. والناس اللي ما تابوناوش وكيشوفوا هاد الفيديو ديالي، abonnez sur ma chaîne cuisine simple rapide et facile. كل نهار غوسيت جديدة. اي فوالا كنبداو نبوزيو في لي بيني ديالنا في البلاك اللي غتمشي للفران. كنحاولوا نبعدو لي بيني ديالنا وحده على الاخرى باسكو ابخي افيك الفرomage غادي يدوب، غادي يتلاصقوا بيناتهم. الوغ لو ميو نبعدو ما بين لي بيني ديالنا واحد شويه. Allez, c'est parti. نبداو نعمرو في لي سيركل petit à petit حتى كنزيدو الفرomage غرويير مول الفوق باش نغراتينيوهم. الا ما عندكمش فرomage غرويير تقدروا ديروا د لا شابلور. et c'est parti au four. بالنسبه لاصوص انا درت واحد لاصوص ا باز دو فرomage بلون ولا ياغورت غريك. vous pouvez الناس اللي بغاو اون صوص خليو ليا كومونتير ندير لكم اون صوص تساتسيكي ولا اون صوص كورياندر ولا اون صوص فرomage بلون pour accompagner هاد النوع تاع لي بيني، pour accompagner les amuse-bouches, pour accompagner tout ce qui est salé. C'est une sauce qui est facile, simple à réaliser, ما تحتاجوش بزاف حامض، yaourt grec, poivre ou de la coriandre. Et on la travaille ensemble. وبصحة والراحة. Bon appétit, bon فطور. وما تنساوش abonner sur ma chaîne Cuisine Simple.